Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! 31 лагьай майдиз Махачкъалада авай Урусрин драмтеатрдин чӀехи залда машгьур музыкант, чӀагъанчи, хъсан публицист, РГВК-да кардик квай лезги чӀалалди акъатзавай «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай передачадин тешкилатчи ва автор Исамудин Агьмедован 60 йисан юбилей кьиле фена. Театрдин а зурба дараматдин чӀехи залда неинки ацукьдай, гьа кӀвачел акъваздай чкаярни амачиз, вишелай артух инсанар чкаяр тахьана къецелни амукьна. Вун чӀагъандин халис тир са устӀар я, Автандил Исрафилован тарсар я, Исамудин Агьмедован къастар я, 60 йисан юбилейдин югъ мубарак. Юбилейдин мярекатда лезги халкьдин медениятдин интеллигенциядилай гъейри, Дагъустандин министерствайрай, са жерге карханайрай атанвай регьберри ва векилри мярекатда еке ашкъидивди шадвал авуна. Гьуьрметлу Тарлан муаллим, квез аквазва къенин юкъуз бажарагълу музыкант, лезги халкьдин рикӀ алай гьевескар, вичи лезги чӀалалди «Вахтар ва инсанар» тӀвар алаз передача тухузвай Исамудин Агьмедован 60 йисан юбилей атана агатнава, сиви-сивди Урус театрдин зал ацӀанва. Заз куьне куь фикирар лагьана кӀанзава адан яратмишунрикай, гьа касдикай. Сагърай, азиз стха, чан сагъ хьуй. Им къе са Исамудин стхадин сувар туш. Им вири лезги халкьдин сувар я, вири Дагъустандин жемятдин сувар я. Вич хъсан, лайихлу, акьуллу, камаллу, гзаф хъсан устад, устӀар я. Вичиз 60 йис мубаракрай, Аллагь, зи мецелай. Вучиз лагьайтӀа, за Исамудин стхадихъ галаз чна гзаф мехъерарна, чна лезги халкьдиз гзаф шадвилер гана. Ам гьамиша шадвилерин кьиле авай кас я. Адаз вичин балайрикай экв акурай, вич гьамиша кӀвачел хьурай, лезги халкь патал зегьмет чӀугурай. Чан сагъ хьурай, мубаракрай вичиз, я Аллагь, 60 йис. Чи лезги халкьдин мецелай, и халкьдин артистдин Тарлан Мамедован мецелай мубарак хьуй, я Аллагь, вичиз. Сагърай куьн. Къейд авун лазим я, лезги халкьдин кьегьал ва бажарагълу хва Исамудин Агьмедован чӀехи дуст, амадаг ва муаллим, Азербайжандин ва Дагъустандин халкьдин артист, дуьньядиз машгьур чӀагъанчи Автандил Исрафиловни мугьман хьанвай. Исамудин Агьмедован 60 йисан юбилейдин мярекатдал Дагъустан Республикадин печатдин ва информациядин министр Бурлият Такбалатова, Азербайжанда кардик квай «Самур» тӀвар алай газетдин кьилин редактор Седакъет Керимова, Кьурагь райондин администрациядин векил Махач Хариев, лезгийрин муздрамтеатрдин кьилин режиссёр Мирзебег Мирзебегов ва са жерге юлдашар рахана, чпин тебрикар ва фикирар юбилярдив агакьарна. Зурба мярекат я. Сад лагьайди, заз сад лагьай сефер аквазвай хьи, вишералди инсанар кӀвачел акъвазна, мярекатдин эхирдал кьван иштиракна, чпин кӀанивал, чпин Исамудиназ авай гьуьрмет винел акъудна. За лугьуз тежеда кьван зурба са кар хьиз акуна им. Аферин абуруз, баркалла. Кьвед лагьайди, РикӀиз чимин мярекат тир. Вучиз лагьайтӀа Исамудин стхадал рикӀ алай, гьада сенятдиз къимет гузвай, дидед чӀалан тегьзиб хуьзвай, дидед чӀалахъ ялзавай инсанрин мярекат тир им. Им са Исамудин стхадин вичин юбилей тушир. Им ада арадиз гъанвай гунугдин юбилей тушир. Им жи чӀалан юбилей тир, за гьакӀ гьисабна. Вучиз лагьайтӀа лезги чӀалал манияр ван атана чаз, лезги чӀалал ихтилатар ван атана. Вирида рикӀин гафар лагьана. Исамудин стха жи халкьдин вилик-кьилик галай, жи халкьдин меденият, жи халкьдин хару сенят вилик тухузвай инсан я. Са гьадал ва гафунин экуьнал вири инсанар кӀватӀзавай инсан я. Гьизатда муьгъ хьанва Исамудин стхадин вахтар ва инсанар гунуг. Дуьньядин гьар пипӀе инсанри и гунугдиз килигзава. Интернет ава ман, къе эвелан хьиз четин туш. Гьавиляй заз адаз рикӀин сидкьидай сагърай лугьуз кӀанзава. Иниз атай кьван, и мярекат арадал гъунал гзафни-гзаф зегьмет чӀугур вири инсанриз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Зазни Бакудай иниз эверайвиляй адаз пара кьван сагърай лугьуз кӀанзава. Жи Бакуда жи чӀехи сеняткар атанвай Автандил Исрафилов, гьакӀни Бакуда Сувар ансамблда Жавагьир Абдулова, дуьньядин вири пипӀери Жавагьир Абдулова зурба сеняткар хьиз чизва, куьзни адан сенят акуна къвез энеда. Пара кьван сагърай. Ихьтин мярекатар фад-фад хьун герек я. Куьнни сагърай. Седакъет вах, чухсагъул куьнени акьалтзавай несил паталди, чи хайи чӀал паталди еке зегьмет чӀугвазвайди. Квезни баркалла, квехъни агалкьунар хьурай, чухсагъул. Пара кьван сагърай, ам жи буржи я. Чна жи чӀал хуьн тавуртӀа, гележег несилрал ам ни агакьарда? Квезни чухсагъул, куьнни жи чӀал вилик тухузвай инсанар я. Исамудин стха, за чирвал, чи лезги культурадин рекье вичин хъсан гел тунва, гзаф ихьтин дерин, важиблу кьетӀен рехъ тунва. Чи, ам яз чи Кьурагьрин райондай я, зи хуьр район я. За чиз, ну, Исамудин Агьмедов хьтин мад тӀвар кьуна, чаз лугьудай гьахьтин чӀагъанчин зягьл авач. ЧӀагъанчидилай гъейри ам хъсан журналистни я. Вич хъсан инсан я, гзаф чи халкьдихъ рикӀ кудай, чи жемят патал вичик жедай хъсанвилиз алахънавай инсан я. ГьакӀ хьайила, 60 йис ни лугьуда адаз хьанва лагьана. Ам жегьил хва хьиз ава, жегьил гада хьиз ава, вичиз генани яргъи уьмуьрар гурай, яргъи яшар гурай, бахтлу, вичин рикӀе гьикӀ кӀандатӀа, вичиз гьахьтин уьмуьр гурай и кьулухъни. Мад са 100 йис зи патай. Салам алейкум, ханумар ва жанабияр. Чухсагъул, чухсагъул. СтӀал Сулейманан тӀварунихъ райондин кьил, чи гьуьрметлу Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович, вич гьукуматдин кӀвалахрик себеб яз къе агакьнавач залдиз, ада завай тӀалабнава Исамудин Агьмедоваз, Дагъустан Республикадин халкьдин артистдиз, рикӀин сидкьидай вичин 60 йис хьанвай юбилей мубаракдай. Къуй Исамудин стха, ваз ви рикӀе авай кьван вири мугрехъ агакьрай. Чна исятда Дагъустан Республикадин лайихлу артист Амар Меликов, Мирес ансамблдин солист Эрзиман Османов ва за, чна квез СтӀал Сулейманан шиирриз кхьенвай «Билбил» тӀвар алай мани бахшзава. Ярагьмед Мирзоевич, къе меркезда, Махачкъала шегьерда Исамудин Агьмедован юбилей, 60 йисан ингье къаршиламишзава. Заз куьне куь фикирар лагьана кӀанзава бажарагълу музыкантдикай. Заз сад лагьайди лугьуз кӀанзава хьи, зунни Исамудин 1972 лагьай йисалай чун чидай инсанар я, яр-дуствал кьиле тухузвайди я. Гьа чӀавуз чун муьжуьд лагьай класс куьтягьнавай жегьил аялар яз атана Дербентдиз. Зун гьахьна педагогический училищедиз, Исамудин гьа чӀавуз музыкальный училищедин чакай студентар хьана. Заз са кӀвалах мад лугьуз кӀанзава, зунни Исамудин са йисан къене чун са кӀвалени яшамиш хьана гьа вахтунда. Ну, за вуч лугьун кьван, Исамудин ам бажарагълу кас я. Адаз Аллагьдин патай бажарагъ ганвайди я. Гьа чӀавуз гьам са ихьтин жегьил гада тир, атана хьиз ихьтин Казанда чӀагъан авайди, амма ихьтин профессиональный чӀагъан туш, ученический, гьа чӀагъан гваз атай аял, гьада гьана кӀелна, училище куьтягьна. Ахпа мад давамар хъувуна вичин кӀелунар, гьадакай хьана зурба музыкант. Чна дамахдай хьтин музыкант хьана Исамудинкай. Заз са кӀвалах лугьуз кӀанзава хьи, неинки ам къе республикадин халкьдин артист я, къе чи мад ихьтин дамахдай кӀвалах ам я хьи, Исамудин чи РГВК-дин кардик квай, и чи национальный вещание, миллетрин гьа вещаниедин директорни я ам, гьакьван чкадал атанва. Ва вичи мад «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай передачани тухузва. За квез лугьун хьи, Исамудин адан бажарагълувал адал къалурна хьи, амма сад лагьай сеферда Кавказдин халкьарикай, Дагъустандин лугьуз Кавказдин халкьарикай ам сад лагьай сеферда авайди я ихьтин российский центр авайди я, «Играй, гармонь», Первый каналда тухузвай, гьам сад лагьай иштиракчи хьанвайди я гьана. Геннадий Заволокинан тӀварунихъ галай гьахьтин программада Исамудин стха чи вири Дагъустандин, Кавказдин халкьарикай гьам музыкант яз, чӀагъанчи яз, гьам сад лагьай сеферда гьам иштиракчи яз чаз акунвайди я. Гьелбетда, къе 60 йис я, уьмуьр физвайди я. Амма Исамудина вичин кӀвалах давамарзава. Гила виликдай хъсан уьтквем чӀагъанчи тиртӀа, гила ам хъсан журналист яз чизва чи халкьдиз. Гьавиляй заз еке агалкьунар хьана кӀанзава Исамудин стхадиз. Къуй, чна вуч лугьуда кьван, вахтар, инсанар, вахтар физва, инсанар амукьда. Гьавиляй бахтлу гележег хьурай вичиз. Сагърай, Мирзоевич, чухсагъул. Аллагь рази хьурай. Юбилейдин мярекатдин са вахт алатайла, гаф машгьур музыкант Автандил Исрафиловаз гана. Адахъ гьатта вичин хсуси оркестрдин бажарагълу пешекарарни галай. Атанвай мугьманри вилив хуьзвай кар мукьва хьана. Майдан Автандил Исрафилован ихтиярда туна. Здесь, в этом зале, наверное, всё было, да? Да, очень. Значит, 40-летие, 50-летие и сегодня 55-летие. 60, а 55. Я его поздравляю. Поздравляю. А сейчас я буду его поздравить с музыкой, музыкой. Мне сегодня такое настроение дали, это молодые танцоры особенно, а после них немножко взрослые. А певцы и певицы бесподобно пели. И народ это хорошо понимает, и поэтому очень прекрасно похлопали. Дарю ему. Спасибо большое. Сад лагьайди, квез пара чухсагъул лугьуз кӀанзава заз, сагърай лугьуз кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа чи ихьтин чӀехи стхадин межлисдал атана зегьмет чӀугвазва, чун хьтин инсанрин фикирар чирзава. Имани гьакӀан кӀвалах туш, куь еке гьуьрмет эцигайла, къимет эцигайла, гьа кӀвалахар арадал къвезва. Гьелбетда, Исамудин стха чна чӀехи стха лугьузва адаз. Амма чи культурадин хел я, ам лезги кьегьал я. Гьада вири чи халкьдик квай хъсан инсанрин, чӀехи инсанрин, чи халкьдиз хийир гудай инсанрин межлисар, гьабурукай ихтилатар, гьабурун уьмуьрдикай передачаяр къалурзава халкьдиз, вири дуьньядиз малумарзава. Яни чаз ихьтин халкь ава, ихьтин инсанар чи халкьдин къене ава лагьана. Гьадан зегьмет паради я. Парабуруз ам гьакӀан кӀвалах хьиз аквада ва виридалай четин кӀвалах я, виридалай къиметлу кӀвалах я ада ийизвайди. За къенин 60 йисан юбилей адаз рикӀин сидкьидай мубарак ийизва. Къуй а касдиз чандин сагъвал, къуй а касди а вичи кӀвалахдай чи лезги передачадин кьиле пара яшара кӀвалахрай. Къуй вичин хизандихъ галаз и межлис шаддаказ, сагъдаказ, мад са 60 яшар икӀ кьиле тухвана къаршиламишдай йикъар. алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Дугъриданни, Исамудин Агьмедов заз чиз саки 1972 лагьай йисалай чун сад-садаз чиз, ва гьанлай гъейри чна Дербентдин музыкальный училищеда санал кӀелнавайди я. Исамудин стха патахъ лугьуз жезва хъсан сеняткар, хъсан устӀар, музыкант, хъсан журналист, хъсан дуст лагьайтӀани жезва за, хъсан организатор лагьайтӀани жезва за. Конечно, чи лезги халкь патахъай Исамудин стхади бегьем зегьмет чӀугвазвайди я. Чун ада тухузвай передачадал «Вахтар ва инсанар» гзаф рази я чун гьа ада тухузвай передачадал. Къенин мярекат патахъ лугьуз хьайитӀани, заз лугьуз кӀанзава, дугъриданни, чи лезги халкь, чи лезги халкьдин меденият квел чир жезва чаз. Къе гьа и ихьтин кӀвалахралди чаз чир жезва. Вучиз лагьайтӀа, Исамудин Агьмедоваз вири чи лезги халкьди уважатьзавай чаз гьа и кӀвалахдал чун, чаз аквазва гьа и кӀвалахдалди. ГьикӀ лугьун за квез, къенин мярекат лап хъсандаказ кьиле физва, гьам вири сифте чи лезги чӀалалди тухузва. Сад лагьай заз гьам, гьадан вопрос патахъ лугьуз кӀанзава, вучиз лагьайтӀа ам чи лезги игит хва я, чун гьа кӀвалахдални шад я. Чи гьар са лезги халкьдин, гьар са стхадин вахан кӀвале гьа гьихьтин мярекатар хьунал зун пара шад я. Къенин югъ заз Исамудин стхадиз рикӀин сидкьидай мубаракиз кӀанзава. Къуй андахъ мягькем сагъламвал хьурай, андахъ вичин кӀвалахда еке агалкьунар хьурай чи лезги халкь паталди. Ва гьакӀ квезни чухсагъул къе атана и мярекатда иштиракзава. Сагърай куьн вири. Исамудин Ахмедовахъ галаз за 40 йис я таниш яз. Таниш я, и чи арада 40 йисан къене чна сад-садахъ галаз связьни авайди я. Мероприятияр хьайи вахтунда ада заз зенг язавайди, эверзавайди. Заз са мероприятие хьайитӀа, гьадаз зенг язавайди, чими хъсан отношенияр авайди я. Адан 50 йис хьайилайни зун атай тир, и залда авай. Ахпа гьиниз, гьи чӀавуз ихьтин культурный мероприятие хьайи вахтунда ада заз хабар гузвайди, эгер возможность аватӀа, жуван оркестрдихъ галаз ша, иштирак ая. Ихьтин творческий связар авай тир. А маса патахъай заз чизвайди, ада эвернавай музыкантризни Азербайжандай атанвай. Ам халкьдин артист я, ам халкьдин артист туш, ам халкьдин инсан я, Автандил Исрафилов. Человек высокого творчества, высокого полёта. Адахъ галай, гьадалай гъейрини, Автандилай гъейрини, анал гуша чаланвайди я, Жамал. Гьамани сад лагьай тахьайтӀани, ну, в пятёрку точно входит в Азербайджане из лучших исполнителей. Галай музыкантрини вири хъсан ихьтин тӀвар авай, алакьун авай музыкантар я. Гьабуруз яб гана кӀанда чна къе. Чаз чи Дагъустандин исполнителри вири чизвайди я, низ гьихьтин творческий уровень аватӀа. А абурун патахъ атанвай инсанар уже, ана культура гьикӀ ятӀани чалай кьакьай я, авайвал лагьана кӀанзавайди я. ГьакӀ хьайила хъсан физ мероприятие, инсанарни гзаф ава, творческий инсанарни гзаф авазва. Ну, агалкьунар авурди, сифтени-сифте адаз чандин сагъвал гурай. Творческих удач. Там всё сказано. Салам алейкум. Ингье куьн атанва къенин и межлисдиз, заз куьне суьгьбет авун кӀанзава, куьн вуж ятӀа ва куь гьихьтин алакъа аватӀа Исамудин Агьмедовахъ галаз. Исамудин Агьмедов жи лезгийрин, Дагъустан халкьарин, гьакӀни вири Россиядиз, жи халкьар еке дережадиз акъудзавай ксарикай сад я. Пара кьадар вич сагърай, вичин алакьунар, устадвилер мад еке вини дережайра хьуй. Гьелбетда, ам са неинки лезги халкьарин, мад вири Дагъустан са хизан яз, са Россиядиз яшамиш жезвай инсанрин жи культура виниз еке дережайриз акъудзавай ксарикай сад я. Къенин юбилей адаз мубарак хьуй, вичин рикӀе авай мурадар агакьрай, мад ада яргъал суваралди жи халкь шадарай. Аллагьди адаз гьикьадар хъсан крар аватӀа, гьабур вири къалурай. Сагърай вичин чан, сагъ хьуй, къенин мярекат чуьне кьилиз акъудзава вижевай вадаказ, аярдаказ, гьамиша чахъ ихьтин агалкьунар хьурай, чи халкь гьамиша еке вине дережадиз хьурай. Чан сагърай. оценка нашему великому гармонисту. Сегодня его юбилей, Исамуддина Ахмедова. Вы большие друзья. Я сегодня здесь в гостях у любимого, очень прекрасного человека Исамуддин Ахмедов, очень прекрасный гармонист, очень прекрасный журналист, очень прекрасный друг, очень прекрасный семьянин, очень прекрасный сын великого дагестанского народа. Я его поздравляю, всех сегодняшних, кто сидел в зале, зрителей, всех я люблю, уважаю, что думаю, что скоро в будущем мы со всеми встретимся. У меня будут концерты в горах Дагестана, в село Дагестана. Везде, где вы афишу увидите, проходите и послушайте. Вы сами убедились, что какой прекрасный юбилей был, как прекрасно танцевали, как прекрасно певцы пели, как прекрасно ведущие вели сегодняшнее такое мероприятие. И я горжусь, что народ Дагестана очень любит музыку, очень любит танцевальные мелодии, очень любит хороших танцоров, очень любит других наций. Поэтому это для меня большая гордость. Гьа иналди, гьуьрметлу юлдашар, чна нубатдин ачух суьгьбет тӀвар алай передача эфирдай гана акьалтӀарзава. Гьелелиг сагърай.